Fe nhw yw Matthew Tucker. Dwi heddi wedi graddio gyda gradd dosbarth cyntaf yn Gymraeg iaith cyntaf. Mae'r cwrs wedi bod yn ffantastig, ers bod fi'n tua blwyddyn 90 Abertawe oedd yn nod i ddod i astudio Cymraeg, felly mae'n ffaith mod i wedi gwireddu'r breuddwyd na. Mae hwnna'n golygu llawer, a mae'r profiadau wedi bod yn wych er ein bod ni'n adran fach, adran glos iawn. Mae profiadau, mae'r cymorth wedi bod yn arbennig gan y staff i gyd, a'r myfyrwyr eraill fel grŵp bach ohono ni, ond wedi closio at ein gilydd, felly mae'r profiadau yna wedi bod yn wych. Fi'n gobeithio na'r aros mlaen i wneud gradd olradd yn yr adran. Wi'n aros i glywed os ydw i wedi bod yn llwyddiannus i gael ysgoloriaeth i wneud PhD yn yr adran, felly gobeithio croesi bysedd. Os na, byddai'n dal i wneud cais am radd meistr gobeithio. So rhyw ffordd neu gilydd fyddai ma blwyddyn nesaf eto. Os ych chi eisiau ymdeimlad o perthyn gyda grŵp bach ohonoch chi sy'n rhannu'r un dioddordebau, sy'n rhannu'r un brwdfrydedd dros y Gymraeg, ac i gyfuno hynna gyda'r staff a gyda'r y cymorth sydd yma, mae wedi bod yn wych a gallai ddim enwebu Abertawe mwy fel lle i astudio.